Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajab. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah yarji'a aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari, jazakallah. Saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, wal ustadzah, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, rahimakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam yang ini kita masih lagi diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala keinginan dan juga azam serta iman untuk dapat hadir ke rumahnya yang mulia. Dalam hadis yang sahih rawahu al-Hakim, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wa inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhib wa man la yuhib, la yu'ti al-iman illa liman yuhib aw kama qala. Kata Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala menganugerahkan, memberikan iman, memberikan dunia ini kepada semua makhluknya, tak kiralah makhluk iman atau tidak beriman. Maknanya dunia diberikan oleh Allah secara wala al-iman, tetapi iman Allah tidak akan berikan kecuali hanya kepada hamba-hamba yang Ia kasihi dan cintai sahaja. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, pada malam hari ini kita masih lagi mendengarkan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana wasiat ini berbicara tentang min asyaitan billahi azza wa jalla, yaitu berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala daripada syaitan la'natullahi alaihi. Bahwa sebelumnya sudah kita bincang beberapa perkara dengan wasiat tersebut. Adapun yang masih lagi dalam pembicaraan kita ialah terdapat 7 langkah atau as-sab'ah, terdapat 7 langkah ataupun tantangan serta cara syaitan untuk menjerumuskan serta menyesatkan manusia. Maknanya ada syaitan. Cara yang pertama yang sudah kita bicarakan adalah dengan cara al-kufr. Dia hasud anak Adam ini, khususnya agar mereka senantiasa dan kafir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalimat kafir ini mungkin kita rasa kita tidak, tetapi perlu berhati-hati bahwa sampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, badi'u bil a'mal fitanan ka'ifa'il al-layl al-mudlim yusbih ar-rajulu mu'min
mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi rajulun mu'minan wa yusbihu kafiran atau kama qala. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terdapat nanti di antara hamba Allah ini pada waktu pagi ia beriman kepada Allah, ia bersyukur terhadap nikmat Allah, tetapi apabila masuk waktu petang, apabila berada di waktu malam, mereka berpaling kepada Allah, mereka kafir kepada Allah, mereka kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan kalimat kafir serta kufur ini yang paling banyak berlaku kepada umat manusia, khususnya orang-orang yang beriman, yang mungkin mereka tidak memiliki ilmu pengetahuan bahwa perkara yang selalu berlaku ke atas mereka adalah kufur terhadap nikmat Allah. Sebab itu Allah mengatakan banyak sekali di dalam firman-Nya, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Jadi di dalam ayat ini Allah mengatakan banyak betul ya di antara hamba-hambaku ini yang aku telah berikan nikmat kepada mereka, tetapi banyak-banyak hambaku ini, kata Allah, sedikit betul mereka yang bersyukur terhadap nikmatku, kata Allah. Dan nikmat sudah kita bincang, ianya terbahagi kepada dua menurut Imam Ghazali, nikmat dunia serta nikmat agama. Jadi tantangan yang pertama yang perlu dihadapi oleh manusia ataupun hamba Allah yang beriman ini adalah bisikan kafir daripada syaitan. Syaitan berusaha untuk menjadikan hamba-hamba Allah ini kafir, hamba-hamba Allah ini kufur terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa in sallimta minhu, apabila seseorang hamba beriman dia selamat daripada godaan ataupun gangguan syaitan agar hamba ini tadi menjadi kafir, maka adakah syaitan berputus asa? Tidak. Ia akan lakukan cara yang kedua untuk merusak anak Adam ini. Dengan cara apa? Dengan cara al-bid'ah wad-dhalalah. Dia akan hasut anak Adam ini. Dia akan berusaha untuk menyesatkan anak Adam ini dengan melakukan perkara-perkara bid'ah, dengan melakukan perkara-perkara yang sesat. Bahwa perkara-perkara yang sesat ini di mata orang-orang yang jahil, di mata orang-orang yang tidak berilmu, perkara itu nampak baik, perkara itu nampak elok, tetapi di sisi syarak ianya adalah perkara yang sesat, yang tidak diterima oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis yang sahih Rasulullah mengatakan, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun atau kama qala. Sesiapa sahaja, kata Rasulullah, yang melakukan satu perbuatan yang mana perbuatan ini tidak pernah warid, tidak pernah diajarkan oleh Allah melalui Al-Quran serta sunnahku, kata Rasulullah, tapi dia pandai-pandai, dia katakan bahwa ini merupakan sunnah Nabi, padahal Nabi tidak pernah melakukan ataupun menyuruh serta mengucapkan, maka amalan itu adalah ditolak, kata Rasulullah. Bahkan Rasulullah juga memperingatkan, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar atau kama qala. Sesiapa sahaja di antara umatku yang berani mendustai sesuatu perkara dengan mengataskan namaku, maknanya dia katakan amalan soleh ni daripada Nabi, ni daripada Nabi, ni daripada Rasulullah, padahal tidak pernah warid daripada hadis Rasulullah. Apakah itu melalui perbuatan Rasulullah, pengakuan Rasulullah, ataupun ucapan Rasulullah? Maka kata Rasulullah, orang yang seperti ini telah melakukan pendustaan terhadapku, kata Rasulullah, dan ia adalah orang yang telah menempah tempat tinggal dan tempat duduknya nanti di api neraka Allah, wal a'yadzu billahi
wal iyadzu billahi min dzalik. Ini langkah syaitan yang kedua. Bagaimana dia akan merusak anak Adam ini dengan jalan ia menampakkan sesuatu perkara yang sesat, tetapi dia bisikkan di dalam hati anak Adam ini perkara itu adalah baik dan sangat-sangat disukai oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apabila mana-mana hamba ini selamat daripada godaan dan gangguan syaitan yang kedua tadi, yaitu daripada jalan yang sesat, maka syaitan tidak lagi masih berputus asa. Ia akan tetap berusaha untuk merusak anak Adam ini. Dengan jalan apa? Dengan jalan al-kabair. Al-kabair di sini maksudnya adalah dia akan berusaha untuk menggalakkan kita anak Adam ini melakukan dosa-dosa yang besar. Dan di antara dosa-dosa besar, kata Rasulullah SAW, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Jauhi, hindarkanlah dirimu, kata Rasulullah, daripada 7 dosa-dosa yang mencelakakan dan membinasakan. Apakah 7 dosa tersebut? Di antaranya adalah yang pertama, asyirku billah. Dia akan berusaha untuk menjadikan kita syirik kepada Allah. Syirik banyak sekali jenis dan pembahagiannya. Ada syirik daripada segi akidah dan keyakinan. Contohnya, ketika ditanya siapakah Tuhan yang wajib disembah, la ma'bud bihaqqin illallah. Tiada sesiapa yang berhak untuk disembah selain daripada Allah. Tetapi ketika ditanya dalam bab siapakah yang dapat menyembuhkan, siapakah yang dapat memberikan munafaat, siapakah yang dapat memberikan kesehatan, siapakah yang dapat mendatangkan mudarat, maka di sini manusia berbelah bagi. Ada yang mengatakan dokter dan vaksin yang telah menyembuhkanku. Ada yang mengatakan bahawa makananlah yang telah menyebabkan aku hidup. Ada yang mengatakan bahawa duitlah yang menjadikan aku senang dan bahagia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya kita telah melakukan syirik, tapi syirik daripada segi apa? Keyakinan. Makna syirik apa? Dalam masa yang sama kita beriman kepada Allah, tapi di masa yang sama juga kita mensekutukan selain daripada Allah. Kita mempercayai ada selain daripada Allah yang dapat menyembuhkan. Ada selain daripada Allah yang dapat menghindari kita daripada sebarang penyakit. Subhanallah. Jadi obat, vaksin atau apapun itu yang kita ambil dan kita lakukan, yang kita gunakan dan kita makan, ini merupakan makhluk Allah. Ini merupakan sebab, tetapi hukumnya adalah wajib untuk kita ambil, wajib untuk kita gunakan. Karena kalau kita tinggalkan, maka tergolonglah kita orang yang maksiat kepada Allah. Tetapi yang menjadi permasalahannya adalah keyakinan kita pada saat mengambil sebab itu tadi. Adakah karena saya memiliki kereta ini tadi boleh sampai kemari? Adakah karena sehat sayakah saya sampai ke masjid? Adakah karena perut saya kenyangkah saya sampai ke masjid? Ini yang menjadi soalan. Jadi jagalah perkara syirik. Sebab tu ramai ya di antara umat Islam yang diuji oleh Allah dengan penyakit, sehingga nakkan sangat kesembuhan, ia menghalalkan segala cara. Tak kira apapun dia akan buat, janji dia sembuh, dia nak benda tu. Walaupun perkara ataupun cara perubatan itu tadi telah melanggar ataupun bertentangan dengan syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Hati-hati. Jadi tolong ya tuan-tuan dan puan-puan, khususnya tuan-tuan yang hadir pada malam hari ini, ingat ya, Rasulullah berpesan, ujian kita, ujian saya, ujian kita semua sebagai anak, sebagai ayah, sebagai seorang suami, terletak pada yang pertama pada dirinya sendiri, itu merupakan ujian. Yang kedua pada anaknya, anak kita merupakan ujian. Yang ketiga terdapat ujian tersebut pada keluarganya.
istrinya, mertuanya, adik-beradiknya, kaum kerabatnya. Ini merupakan ujian. Dan yang berikutnya, ujian seseorang tadi kata Rasulullah terdapat pada hartanya. Harta yang kita miliki merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, serta jarihi. Jiran juga merupakan ujian bagi kita, saudara-saudara yang dirahmati Allah. Tukaffiruhu as-salah was-sadaqah wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar atau kama qala. Terkadang kita lemah, terkadang kita terkadang kita kalah disebabkan ujian ini tadi. Apakah itu disebabkan harta benda? Apakah itu disebabkan anak? Apakah itu disebabkan jiran? Ataupun disebabkan keluarga serta istri kita? Jadi kalau kita sadar bahwa kita ni manusia yang pasti melakukan dosa dan kesalahan, dan kalau kita sadar bahwa kita ni adalah manusia yang begitu lemah dan hina di hadapan Allah, maka Rasulullah memberikan tips. Rasulullah mengajarkan kepada kita beberapa amalan untuk mengcover, untuk menutupi kesalahan-kesalahan yang disebabkan oleh harta benda kita, disebabkan oleh anak, cucu, serta keluarga dan jiran kita. Apa amalan tersebut? Yang pertama, banyakkan salat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan salat, kesalahan kita tadi karena takut, karena sayang sangat menderma harta ini di jalan Allah, sebab fikirkan kemaslahatan dunia anak, dunia keluarga, dunia diri sendiri, sampai takut nak bersaham akhirat kita sendiri. Ini kelemahan kita. Takut, sayang sangat-sangat. Merasa dah banyak dah orang kaya yang bagi, dah banyak dah datuk datin yang bagi, dah banyak dah orang-orang yang dermawan bagi. So kita tak perlu bagi lagi. Adakah kubur kita sama atau masing-masing? Soalan saya. Kubur masing-masing, alam barzakh masing-masing, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian. Jadi kalau kita nak amal ibadah kita ataupun bekal akhirat kita banyak, khususnya pada hari kita di alam barzakh, maka banyakkanlah amalan soleh ketika kita berada di dunia ini. Kemudian yang kedua, kata Rasulullah, perbanyakkan sedekah. Sedekah ini bukan bermakna Islam ini materialistis, Islam ini perlu kepada harta benda kita. Tak, Allah sama sekali tidak memerlukan harta benda kita, tuan-tuan dan puan-puan. Bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam hadis Al-Qudsi, "Qul ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala atqa qalbi rajulin wahid minkum ma zada min mulki syai'." Kata Allah, wahai hambaku, ingatlah, sekiranya engkau semua berkumpul, bersatu daripada bangsa jin dan bangsa manusia, daripada masa yang telah lalu sehinggalah masa yang akan datang, menjadi hamba yang paling bertakwa kepadaku, kata Allah, menjadi hamba yang paling baik, soleh kepadaku, kata Allah, maka perbuatan baik yang kamu lakukan semua itu, kata Allah, sama sekali tidak menambah apapun kuasaku, kata Allah. Begitu juga sebaliknya, kata Allah, ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala afjar qalbi rajulin wahid minkum ma naqasa dzalika min mulki syai'un. Begitu juga sekiranya kamu semua, kata Allah, berkumpul menjadi manusia yang paling jahat dan paling derhaka kepadaku, kata Allah, semua keburukan itu akan kembali kepada dirimu, dan sama sekali kejahatan, kederhakaan yang engkau lakukan itu tidak akan dapat mengurangi walau hanya sedikit daripada kuasaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbanyakkan sedekah. As-sadaqah tudfi'u ghadabar rabbi, khususnya sedekah as-sir, sedekah yang kita sembunyikan. Ini dapat memadamkan, dapat meredahkan kemarahan dan juga daripada ghadab serta kebencian Allah Subhanahu wa taala.
Jadi di dalam Islam sedekah ini ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunnah. Sedekah wajib contohnya zakat, seperti zakat harta. Ini disebut juga zakat itu kalimat sedekah atau sedekah al-fitr, yaitu sedekah zakat fitrah. Tetapi ada juga sedekah itu jenis hukumnya yang sunnah. Dalam hal ini, untuk sedekah yang wajib, afdalnya kita jaharkan, kita nampakkan. Berbeza dengan sedekah yang sunnah. Afdalnya adalah sedekah itu disembunyikan. Kenapa zakat perlu ditunjukkan ataupun dijaharkan, sementara sedekah yang sunnah perlu disembunyikan? Karena sedekah yang wajib seperti zakat harta dan zakat fitrah ini merupakan syiar Allah yang wajib, yang perlu kita tunjukkan dan kita banggakan dan kita tinggikan. Sama seperti kita perlu tunjukkan syiar salat ini dengan cara apa? Berjamaah. Sebab itu salat fardu afdalnya untuk lelaki dilaksanakan secara berjamaah. Untuk salat sunnah ni ada hukumnya. Sunnah dilaksanakan secara berjamaah seperti salat hari raya, salat al-istisqa minta hujan, salat gerhana. Ada juga salat sunnah yang disunnahkan tidak berjamaah seperti salat sunnah rawatib. Ini salat-salat sunnah seperti ini afdalnya ianya dikerjakan di rumah. Kata Al-Izzuddin bin Abdussalam mengatakan bahwasanya kenapa salat sunnah ini khususnya salat rawatib, qabliyah dan ba'diyah selepas fardu dan juga sebelum fardu itu disyariatkan, disunnahkan sangat-sangat ianya dilaksanakan di rumah supaya terhindar daripada perkara riya serta ujub. Dan juga supaya kenapa salat sunnah ini perlu kita kerjakan di rumah, jangan semua salat fardu dan sunnah kita laksanakan di masjid. Ini agar rumah yang kita huni itu tidaklah menjadi seperti kubur. Ij'alu buyutakum nasiban lis-salah, kata Rasulullah, jadikan atau kamakal, jadikan rumah kamu itu bahagian sedikitnya itu kamu gunakan untuk mendirikan salat. Wala taj'aluha kuburan. Jangan sekali-kali kita menjadikan rumah kita itu seperti kubur yang tidak didirikan apa-apa ibadah di dalam rumah tersebut. Tetapi bukan maknanya orang yang salat rawatib, qabliyah dan ba'diyah di masjid adalah orang yang riya. Ini hukumnya haram, sebab hati keikhlasan itu hanya Allah sahaja yang maha mengetahui. Ini maksudnya adalah yang afdalnya. Kemudian apalagi perkara yang dapat menampung serta menghapuskan kesalahan disebabkan harta benda, keluarga, anak serta istri dan kaum kerabat kita? Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Banyak-banyaklah menyampaikan nasihat, menyampaikan perkara yang baik dan mencegah daripada perkara yang mungkar. Jadi saya cakap terus terang, kita mungkin ramai di antara umat Islam yang mampu melakukan amar ma'ruf, tapi sedikit yang berani melakukan nahi mungkar. Nahi mungkar ini mencegah daripada semua perkara yang buruk, perkara yang keji, perkara yang haram. Contohnya adik-beradik kita, ada yang tidak solat, segan kita nak cakap, ini satu dosa yang besar. Menantu kita balik daripada tempat yang jauh, tiba-tiba tidur malam di rumah kita, waktu subuh tadi tak bangkit. Takut kita nak bangkitkan dia subuh, segan. Ini maksudnya tak berani kita nahi mungkar tu. Kita halangi dia daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. So, Allah hapuskan dosa-dosa kita disebabkan 4 perkara tadi. Banyakkan salat, banyakkan sedekah,
serta banyakkan nasihat dalam bentuk amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Kemudian dosa yang membinasakan yang kedua kata Rasulullah adalah as-sihir. Sihir. Sihir ini wujud. Jangan kata mengapur, mengarut tak ada, sihir-sihir tak ada. Kalau Anda menafikan perkara ini bermakna Anda menafikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam Al-Qur'an pun memang Allah nyatakan bahwa memang berlaku perkara syirik ini, perkara sihir, terutamanya pada masa Nabi Sulaiman alaihi salam. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, sihir adalah dosa yang kedua yang membinasakan. Yang ketiga, dosa yang membinasakan juga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haq. Membunuh diri, sama ada dia bunuh diri sendiri ataupun membunuh orang lain tanpa ada hak, tanpa ada kebenaran. Tapi kalau dibenarkan seperti hukum qisas, maka ianya tidak tergolong daripada dosa yang membinasakan. Kemudian yang keempat, aklur riba, memakan riba. Memakan riba. Riba, sebab tu di dalam Islam kita perlu faqih. Kita sangat-sangat dituntut untuk memahami syariat Allah, terutamanya di dalam fiqh al-muamalat. Ya, fiqh al-muamalat. Sebab apa? Sebab di dalam muamalah ini terlalu banyak perkara gharar, terlalu banyak perkara judi, dan juga terlalu banyak di dalamnya terdapat perkara riba. Contoh, ya, contoh. Saya bukan menghalang, saya bukan nak kondem ataupun nak perli, dah. Cuma saya nak menyampaikan di sini karena saya adalah di antara hamba Allah yang diamanahkan untuk kita semua menyampaikan, walaupun sakit untuk kita dengar, tapi perlu untuk disampaikan. Seperti kita yang mampu, ada rumah dan nak beli rumah yang lain, atau tuan-tuan juga ada anak menantu yang punya duit banyak, beli rumah, beli kereta. Dengan cara apa? Dengan cara hutang. Dengan cara apa? Ada interestnya. Maka ini yang saya katakan tadi. Adakah rumah yang kedua yang kita beli itu didasari dengan hajiat atau daruriyat atau istihsan? Maka ini tidak sama. Kalau rumah yang pertama Anda beli berdasarkan riba ataupun berdasarkan hutang tetapi ada interest, ulama berbeza pendapat di sini. Ada yang mengatakan halal, ada yang mengatakan haram. Tapi kalau dah rumah yang kedua, yang ketiga, yang keempat Anda pinjam daripada duit riba, tanggung nanti pada hari kiamat. Sebab Rasulullah mengatakan, innal halala bayyin wal harama bayyin wal umur bainahuma mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Halal sudah jelas kata Allah di dalam Islam, haram pun sudah jelas. Ada di antara dua perkara halal haram ini terletak di tengah-tengah itu syubhat. La ya'lamuhunna katsirun minan nas, kata Rasulullah, ramai betul umatku yang tidak tahu apa itu syubhat. Faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Sesiapa yang memelihara diri dia daripada perkara syubhat, maka alhamdulillah dia telah memelihara agama dan juga marwah serta nama baiknya. Walakin man waqa'a fi syubhat faqad waqa'a fil haram. Sesiapa yang melakukan perkara syubhat, kata Rasulullah, maka ia telah melakukan satu perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba bayangkan, dahlah hidup dulu tidak ada ilmu, banyak melakukan muamalat riba, mati tidak pula bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, bayangkan apa yang terjadi kepada jenazah itu ketika berada di alam barzakh, ketika nanti dibangkitkan oleh Allah daripada kubur. Maknanya ingin saya sampaikan di sini, kalau mana-mana mayat ataupun jenazah
Kalau dia di alam barzakh ni dah tak selamat, maka jangan harap selepas alam barzakh di hari kiamat kelak dia akan selamat. Wal'iyadzubillah min dzalik. Apa dasar saya mengatakan perkara ini? Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Utsman ibn Affan. Utsman ibn Affan, "Idza marra biqabrin yabki hatta tabulla lihyatuh." Utsman ibn Affan kalau lalu di atas perkuburan, dia berhenti, mesti dia menangis sampai menangis tu basah janggutnya. Maka para sahabat yang ada dekat Utsman mengatakan, "Dzukirat al-jannah wan nar falam tabki wa tabki ala hadha." Wa ana asif, nahnu bil lughat al-maliziyah. Hal fahimt? Understand? Baik. Bil lughat al-arabiyah? Naam, alhamdulillah. Jadi kata sahabat-sahabatnya, Utsman, lamma dzukirat al-jannah wan nar, ketika disebut di hadapanmu neraka dan surga, falam tabki, kamu tidak pernah menangis, never cry. You never cry, dia kata, kamu tidak pernah menangis. Walakin idza mararta biqabrin fatabki, asal lalu saja kamu berada di kubur, kamu mesti menangis. Apa sebabnya? Kata Utsman bin Affan, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, al-qabru awal manazil al-akhirah, faman naja minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyaqqa, atau kama qala. Aku menangis sebab teringat Rasulullah pernah mengatakan di dalam hadisnya, kubur merupakan awal, mula-mula permulaan kita untuk menuju alam akhirat. Sesiapa yang selamat di alam kubur ni, kata Rasulullah, maka alam berikutnya seperti alam barzakh ni ataupun alam yaumul ba'ts, alam akhirat, akan lebih mudah ia hadapi. Maknanya kalau di alam barzakh dia selamat, selepas ini akan mudah sekali perkara yang akan dia hadapi. Wa man lam yanju minhu, barang siapa di alam barzakh pun dia dah tak selamat dah, dia dah teruk dah, maka selepas alam barzakh akan lebih dahsyat, akan lebih sukar lagi yang ia hadapi nanti. Subhanallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, dosa yang berikut tadi adalah memakan riba. Kullu jarra naf'in, maknanya setiap kullu qardin jarra naf'in fahuwa riba. Setiap pinjaman yang terdapat di dalamnya riba, terdapat di dalamnya unsur interest ataupun bunga ataupun kita katakan keuntungan, maka hukumnya adalah riba. Dan saya yakin ya, di University Bukhari ini majoritinya ada Islamic Finance ya Ustaz ya, ada diajarkan Islamic Finance ya. Untuk Islamic, maksudnya Islamic Finance ini cara-cara bagaimana kita melakukan muamalat ataupun sistem keuangan dengan cara yang Islamik. Jadi bagaimana supaya pinjaman itu tidak riba, ini maksudnya. Itu Islamic Finance tu yang penting dan wajib kita belajar tu. Sebab tu ada namanya akad murabahah, ya, ada mudharabah dan lain sebagainya. Yang ni yang menjadikan akad pinjaman itu tidak menjadi riba. Sebab tu syubha ini, bagaimana cara kita nak menjauhinya? Perkara yang paling utama sekali untuk dapat kita menghindari perkara syubha ini adalah dengan al-ilmu, menuntut ilmu. Kemudian apalagi dosa yang membinasakan? Memakan harta anak yatim, aklu malil yatim. Dan juga at-tawalli yaumaz zahfi. Dosa yang berikutnya juga yang membinasakan adalah mereka yang pengecut, yang lari daripada medan peperangan ketika menghadapi musuh Islam. Dan yang berikutnya dosa, 7 dosa yang membinasakan kata Rasulullah adalah qadhfu al-mu'minat al-muhsanat, memfitnah, menuduh perempuan yang suci, yang baik-baik,
dia tuduh melakukan perbuatan zina dan juga maksiat. Wal'iyadzubillahi min zalik. Jadi perkara yang ketiga yang akan dilakukan syaitan apabila dia tidak berjaya menjadikan kita kafir kepada Allah, tidak berjaya dia menjadikan kita sesat di hadapan Allah, maka dia akan berusaha untuk mempengaruhi kita dalam melakukan apa? Dosa-dosa besar. Dosa, saya ulang, terbahagi kepada dua. Ada dosa besar yang nampak, ada pula dosa besar yang tak nampak. Yang saya sebutkan tadi, ini majoritinya adalah dosa besar yang nampak, yang zahir. Tapi yang kita terlepas pandang, dosa besar yang tak nampak. Apa contohnya? Kita tidak pernah qanaah, kita tidak tawakal kepada Allah, kita tidak bersyukur kepada Allah, kita tak ada rasa takut kepada Allah, kita tak ada rasa mengharap kepada Allah. Saya tanya kepada kita semua, selama kita salat sampai hari ini, berapa salat yang kita ada rasakan betul-betul takut dan mengagungkan Allah? Ini rukun ibadah salat, kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, tetapi rukun ibadah batinah. Yang anda khusyuk secara luaran, ini rukun ibadah zahirah ataupun fiqh sahaja. Ada rukun yang kedua, yaitu rukun batini. Apa rukun batin ini? Ketika salat, anda wajib merasakan kasih dan cinta kepada Allah. Anda wajib merasakan mengharap supaya Allah menerima ibadah salat anda. Anda wajib pada saat itu merasakan Allah itu merupakan zat yang wajib diagung-agungkan, disembah, ditakuti. Tapi ketika kita salat, apatah lagi berada di atas sajadah di masjid yang indah dan besar, sedikit pun kita tak rasa takut kepada Allah. Ini masalah nih salatnya. Maka belajar lagi ilmu tasawuf ya. Sebab itu tidak cukup belajar ilmu tauhid dan ilmu fiqh saja. Ada namanya ilmu at-tasawuf. Ini penting juga. Sebab itu ulama tasawuf yang mengibaratkan ilmu di dalam syariat Islam ini, ada namanya syariat, ada namanya tarekat, ada namanya hakikat. Ini bukan maksudnya kita nak memperdalami tentang zat Allah ya, tetapi dalamnya ilmu yang penting yang nak kita tuju dan cari itu. Kalau selama hari kita menuntut ilmu hanya sebatas syariat, kulit, atau kita katakan kalau anda mengambil kelapa, setakat yang anda dapat isi kelapa itu sahaja. Maknanya, adakah kita sudah mendapatkan serbuk kelapa ni, kita rasa sudah hebat? Dah tak ada apa lagi kah yang kita nak perlu ambil dalam kelapa ni? Ada. Apa? Selain daripada serbuk kelapa tu, apa yang nak kita ambil? Santan kelapa tu. Tak nampak kalau kita tak dalami ilmu agama Allah ni. Dah cukupkah sampai ke santan saja? Belum, tuan-tuan. Ada lagi tak selain daripada santan yang dapat kita gunakan daripada coconut ataupun kelapa tu? Apa dia? Oil, minyak dia tu. Nampak tak kita? Tak nampak. Ni ilmu Allah tu dalam, subhanallah. Jadi rujuk kepada Al-Quran, dalamilah Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sudah mengatakan, in tamassaktum bihima lam tadillu abada. Jika kamu berpegang kepada Al-Quran dan sunnahku, kata Rasulullah, maka kamu tidak akan pernah sesat selama-lamanya. Baik, ini jalan yang ketiga. Yang keempat, sudah masuk waktu Tuan Haji. Baru ini. Yang keempat, kalau syaitan tidak berjaya, dia menjadikan kita melakukan dosa-dosa besar kepada Allah, dia akan hasut kita untuk melakukan dosa-dosa kecil. Dia tidak berjaya mempengaruhi kita untuk melakukan dosa besar. Adakah kita rasa dia putus asa? Tak. Ada lagi jalan dia. Dia akan pengaruhi kita untuk melakukan dosa-dosa kecil. Kemudian apabila dia tidak berjaya untuk mempengaruhi kita daripada melakukan dosa-dosa kecil, sudahkah syaitan berhenti? Belum, tuan-tuan.
dia akan cari jalan lagi, dia akan rusak kita dengan cara yang kelima. Apa cara yang kelima? An tariqi al-mubahat, dengan sibuk perkara-perkara yang mubah, perkara-perkara yang harus, sehingga dengan sibuk melakukan perkara-perkara yang harus, sibuk dengan makan, sibuk dengan mencari duit, sibuk dengan keluarga, lupa muhasabah diri, lupa berzikir kepada Allah, lupa insaf, lupa bertaubat dan beristighfar kepada Allah, lupa mengingat mati, lupa mengingat akhirat. Kalau dah kumpul anak beranak sama menantu keluarga, lupa akhirat, lupa mati. Ini kesalahan, ini langkah syaitan. Sebab itu Rasulullah mengatakan, orang yang malu, istahyu minallahi haqqal haya, malulah kamu semua kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Maka sahabat mengatakan, kulluna nastahyi minallahi walhamdulillah ya Rasulullah, semua kami sudah malu kepada Allah ya Rasulullah, alhamdulillah. La walaysa dzak, bukan itu yang dimaksudkan dengan malu. Yang dimaksud dengan malu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah yang pertama, an tahfaz ar-ra'sa wa ma wa'a, wa an tahfaz al-batan wa ma hawa, wal tadhkur al-maut wal bila, wa man arada al-akhirah taraka zinatal hayatid dunya, faman fa'ala dzalika faqad istahya minallahi haqqal haya. Kata Rasulullah, kalau nak dikatakan malu kepada Allah, pastikan anda melakukan 4 perkara. Anda jaga anggota tubuh anda, khususnya di bahagian kepala, mata, lidah, telinga, ini semua jaga, mendekatkan diri kepada Allah daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Yang kedua, jaga perut, dari mana hasil yang anda makan. Jaga hati anda. Sudahkah hati anda ingat kepada Allah, atau hati anda selama 50 tahun hanya ingat dunia belaka? Yang ketiga, kalau kamu dikatakan malu kepada Allah, ingat tak kamu mati hari-hari? Bagaimanakah keadaan mayat dalam kubur ketika sudah menjadi mayat? Yang keempat, sesiapa yang benar-benar menginginkan akhirat, maka dia meninggalkan daripada berlebihan terhadap dunia. Siapa yang lakukan 4 perkara ini, sungguh ia telah malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah berpesan, uzkur au akthiru min dzikri hadzimil ladzat, banyakkanlah mengingat mati. Jadi langkah yang kelima ni, apa dilakukan oleh syaitan? Dia akan sibukkan kita daripada ingat kepada Allah dengan perkara-perkara yang harus. Harus dalam ilmu fiqh maknanya di sini, kita lakukan tak berdosa, tak berpahala, kita tinggalkan pun tak berdosa dan tak berpahala. Inilah definisi mubah di dalam ilmu al-fiqh. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pertemuan berikutnya kita akan bincang pula langkah yang ke-6 dan langkah yang ke-7. Selepas langkah 7 ini kita bincang, akan kita bincang pula ada 10 pintu syaitan untuk mempengaruhi anak Adam ini. InsyaAllah akan kita bincang nanti pada pertemuan berikutnya. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.